Алатай гьафтедин жуьмя юкъуз, 27 лагьай сентябрдиз, Кьасумхуьрел милли политикадин рекьяй ва диндин крарай Дагъустан Республикадин министр Энрик Селимович Муслимова жуьреба-жуьре месэлайрай са жерге райондин агьалияр кьабулна. Агьалияр кьабулунин мярекатда муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовани иштиракна. Агьалийрин приём муниципальный райондин кьилин кабинетда кьиле фена. Министрдивай куьмек кӀанз атанвайбурукай сад лагьайди райондин имамрин советдин председатель Гьасан-гьажи Амаханов тир. Райондин имамди Кьасумхуьрел диндин чирвилер гунин ери артухарун патал медресе ачухунин фикир раижна. Идан гьакъиндай министрди райондин имамдиз и жуьредин идара ачухун патал вичин меслятар къалурна ва теклифар гана. Кьасумхуьруьн кьуд агьали ва са испикви атанвай. Бейкарбурун гьакъиндай министрди ва райондин кьили абурувай хабарар кьуна ва кӀвалахдай чкайралди таъминарун патал чпин дафтарриз абурукай къейдер ва делилар къачуна. Вини СтӀалрин школадин муаллим Дилара Шахмарданова вичиз школада сятер дуьз къайдада таганвайдан гьакъиндай куьмек кӀанз атанвай. Адан гьакъиндай муниципальный райондин кьили лазим тир къуллугърин кьилериз и месэла комиссиядалди ахтармишна гьялунин тапшуругъ гана. Агъа Къартасрин хуьруьн медсестра Оксана Бабаханова вичин къуллугъдин штат атӀунин гьакъиндай атанвай. Адаз жаваб яз инал Энрик Муслимова гъиле гъил аваз республикадин здравоохранениедин министрдин заместителдиз зенг авуна ва адавай и месэла къанунрив кьадайвал гьялун тӀалабна. Идахъ галаз сад хьиз, министрди арзачидиз милли политикадин министерстводизни талукь арза кхьин меслятна. Нубатдин арзачи Герейханован хуьруьн кьвед лагьай отделениедай атанвай Эльмира Махрабовади игитвиляди телеф хьайи вичин хва Тагьир Махрабоваз Россиядин игитвилин виниз тир тӀвар гунин гьакъиндай атанвай. Адан гьакъиндай Энрик Муслимова игитвилин тӀвар гунин патахъай Россиядин Федерациядин къайдайрин гъавурда туна. Идал алава яз инал министрди ва райондин кьили Россиядин Президентдиз ва Дагъустандин кьилин тӀварарихъ лазим тир арзаяр гьазурдайдакай малумарна. Гуьгъуьнлай кӀвалахдай чкайрикай магьрум авунвай КӀварчагърин хуьруьн школадин кьуд кас технический работникар атанвай. Инал муниципальный райондин кьили райондин образованидин управленидин пешекарриз и месэладай кьил акъудна жаваб гун тапшурмишна. Санлай къачурла, и юкъуз республикадин министрди 14 агьалидин арзадихъ яб акална, абуруз тайин ва рази жедай жавабар гана. Йикъан приёмдин эхирдай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова Дагъустан Республикадин министрдин тӀварцӀихъ хуш келимаяр лагьана ва умуми гьерекатралди райондин агьалийрин хейлин месэлаяр гьялиз жедайдак инанмишвал къалурна. ГьакӀни и юкъуз агьалияр кьабулунин мярекатдин сергьятра аваз республикадин министрди ва муниципальный райондин кьили Турциядай мугьмандиз атанвай чи ватанэгьлийрин невеяр кьабулна. Къе чна чи Сулейман-Стальский райондин кьилни галаз Нариман Шамсудинович тухвана приём граждан. ЧӀехи паярин месэла им язва кӀвалахин суал, кӀвалахал устроиться жез, кӀвалахиз кӀанз, кӀвалах авач инсанриз, авазва чпин праваяр нарушать хьайи, гьабур дуьз хъувун, чилай сокращениедик акатнавай инсанар ава. Ахпа къенин приёмдиз чи Турциядай атай мугьманарни акъат хьана, гьабурухъ галаз чна лезги чӀал арадал хкун патал, лезги учебникар гьаниз ракъурун патал, лезги муаллим гьазурун патал рахана, гьахьтин международный кӀвалахарни, къе месэлаяр вегьена ина, гьабур арадал гъиз алахъна. Ина исятда са ихьтин ам къейдиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа къе Нариман Шамсудинович гзаф мукьуфдивди яб гуз алахъна, яб гайила кьулухъни гьа эцигнавай месэлаяр кьилиз акъудиз гзаф алахъзава. Има за гьар маса районризни физва, маса главайрихъ галаз, регьберрихъ галаз гекъигай вахтунда Нариман Шамсудиновичан отношение хъсан аквазва. Вучиз лагьайтӀа гьадаз гьар са инсандиз яб гуз кӀанзава, гьадан месэла кьилиз акъудиз кӀанзава. Анжах мумкинвилер чӀехибур авач, вучиз лагьайтӀа экономика Россияда авай аквазва, оптимизация физва, сокращенияр физва, вичи гъилевай вопросар ада решать ийиз, кьилиз акъудиз алахънава, ответственный инсанриз буйругъар ганва. ГьакӀ вахтунда лугьуз кӀанзава, алукьзавай цӀийи 90 йисни чи заз, чи агьалийриз мубаракиз кӀанзава чи райондин. Агалкьунар чӀехибур хьуй, лап чӀехи кӀвалахар районда физва, школаяр эцигзава, ятар артух жеда, водоводар эцигзава. ГьакӀ вахтунда къе алай чи республикадин вилик квайбуруни чӀехи фикир желб ийизва чи районда, фикирдалди къвердавай инсанрин яшайишди хъсан жеда.